Dans la vie, nous pouvons choisir beaucoup de choses, mais nous ne pouvons pas choisir notre propre nom à la naissance. Bien que nous soyons libres de changer nos noms plus tard, en grande partie par des moyens légaux, les noms ont des significations et portent beaucoup de sentiments. C'est pourquoi les parents choisissent soigneusement un nom pour leur pupille. Les noms font partie de l'identité d'une personne et beaucoup de nos ancêtres ont perdu leur identité lorsqu'ils ont été envoyés en esclavage en Europe, dans les Caraïbes et dans les Amériques. Ils ont été par la force dépouillés de leurs noms traditionnels et ont été occidentalisés par leurs propriétaires blancs. Les noms traditionnels à travers la largeur et la longueur de l'Afrique resteront à jamais une fierté unique. En effet, le nom d'une personne joue un rôle important dans l'identification de son origine sur le continent, du jour de sa naissance, et va même plus loin pour prédire à quoi pourrait ressembler l'avenir de la personne. Beaucoup de vos célébrités afro-américaines préférées s'identifient davantage à leur origine africaine, tandis que certaines s'efforcent toujours de retracer leurs racines en Afrique grâce à des moyens technologiquement avancés tels que les tests ADN. Voici donc la signification des noms de certaines de vos célébrités américaines préférées. On va commencer avec la première, Uzo Aduba. Alors, le prénom de l'actrice Uzoamaka est un nom Igbo du Nigeria qui signifie la route est bonne. La starlette de Orange is the New Black, Uzo Aduba a pris la décision consciente de ne pas céder à la pression de changer son nom en quelque chose de plus pratique pour Hollywood. Elle a dit à un magazine qui s'appelle The Improper Bostonian, un magazine américain, le pourquoi du comment. Elle a pris la décision de ne pas changer son nom. Et son raisonnement avait tout à voir avec ce que sa mère lui avait dit étant petite. Je cite ces mots. Non, et je ne vais vous dire pourquoi. J'avais déjà vécu ça. Ma famille était originaire du Nigeria et mon nom complet est Uzoamaka. Ce qui signifie la route est bonne. Leçon rapide, alors ma tribu est Igbo. Et les Igbo nomment leur enfant en quelque chose qui raconte votre histoire et, espérons-le, prédit l'avenir. De toute façon, à l'école primaire, parce que mon nom de famille commençait par A, j'étais la première à l'appel. Personne ne savait jamais comment le prononcer. Alors je suis rentrée chez moi et j'ai demandé à ma mère si je pouvais m'appeler Zoé. Je me souviens qu'elle cuisinait et dans son accent du nigérien, elle a dit « Pourquoi ?» J'ai dit « Parce que personne ne peut le prononcer ». Sans manquer un instant, elle a dit s'ils peuvent apprendre à dire Tchaikovsky, Michel-Ange et Dostoïevski, ils peuvent apprendre à dire Uzoamaka. Zendaya maintenant. Alors Zendaya, le prénom de Zendaya Coleman était un jeu de mots de son père d'origine congolais et zimbabwe. Cependant, Zendaya est un nom Shona, donc qui est la langue principale du Zimbabwe, qui signifie pour remercier. De Nigeria, la star de Black Panther de Nigeria, n'a pas voulu embrasser son nom Zimbabwe au départ parce qu'elle était habituée à s'appeler Dédé. Dena et Shona, qui veut dire être amoureux ou s'aimer les uns aux autres. Comme elle est née le jour de la Saint-Valentin. Bien que ce soit difficile à imaginer, il fut un temps où de Nigeria n'était pas de Nigeria, c'était plutôt Dédé Guerilla. Comme l'actrice l'a expliqué dans un extrait puissant pour Glamour, elle ne connaissait même pas son vrai nom, qui signifie être amoureux ou s'aimer en Shona, jusqu'à l'âge de 5 ans. Vivant dans une petite ville de Liawa, la mère de la jeune fille ne voulait pas que quiconque essaie de prononcer le nom africain de sa fille. Même lorsque la famille a déménagé au Zimbabwe, Dédé est resté coincé. Ce n'est qu'en vieillissant que Guerilla a commencé à remettre en question son surnom américanisé. Je cite ces mots. À l'adolescence, une conscience s'est développée en moi. J'ai commencé à relayer les raisons pour lesquelles je rejetais les marqueurs culturels de mon peuple et les effets dominants de la culture eurocentrique, a-t-elle expliqué. Après ça, elle a embrassé son nom de naissance. Je cite, « J'ai vu que rejeter ma propre culture jusqu'au nom que mes parents m'avaient donné était inacceptable. » Tout à coup, j'ai eu besoin de revendiquer quand même qu'il y avait des gens qui s'étaient battus et qui étaient morts pour moi, pour me donner cette liberté de parler ma propre langue et mon propre nom. Chiwetel Ejiofor, alors le nom de l'acteur d'origine nigériane, né à Londres, Chiwetel Ejiofor peut être une bouchée pour certains, mais il est simplement prononcé Chiwetel Ejiofor, pour lequel en Igbo signifie Dieu apporte. Gabrielle Sidibe, alors l'actrice sénégalo-américaine, a récemment répondu à une femme sur Twitter qui supposait que son nom était fictif. Alors le nom Sidibe est originaire du Mali, a déclaré l'actrice de Precious dans une interview.
Son père l'a nommée, mais n'est pas sûr de la signification. Son deuxième prénom, Malingar, se traduit par marraine. Elle a dit que c'était ainsi que son père l'a considérée comme sa reine. Dans l'interview, l'intervieweur lui demande que son nom, voilà, est un nom sur lequel les gens ont sûrement pu poser des questions. Ils se demanderont quelle est l'origine de ce nom, quel est l'héritage de ce nom. Et il lui demande en gros, vous a-t-on déjà demandé cela en grandissant? Et elle lui répond en disant, je cite, oui, beaucoup, beaucoup. Eh bien, mon nom de famille, Sidibé, est en fait du Mali. Mais c'est un peu comme Johnson au Mali et au Sénégal aussi. Et donc, ouais, j'ai eu beaucoup de questions sur mon nom et j'ai toujours pensé que mon nom était spécial et j'étais toujours très excitée de l'avoir. Mon deuxième prénom est Malingar, qui se traduit par marraine, qui est en fait ma mère. Ma mère m'a dit que Gabouré, mon prénom, qui signifiait la fille de la reine. Mais ce n'est que lorsque j'avais 24 ans et que j'ai demandé à mon père si c'était vrai et il m'a dit non, qu'il ne connaissait pas vraiment la signification de Gabouré, mais Malingar signifiait ma reine et c'est une déclaration à propos de ce qu'il ressent pour moi. Et on termine en beauté avec Lupita Nyong'o. Alors Lupita est une actrice kenyane, mexicaine et elle s'identifie fièrement aux deux traits. Ses parents sont du Kenya mais elle est née au Mexique. Alors je cite ses paroles, je suis mexicaine et kenyane à la fois. J'ai vu les querelles sur ma nationalité mais je suis kenyane et mexicaine en même temps. Ses parents à Lupita sont d'origine Luo, qui est un peuple du Kenya. Alors ce peuple-là nomme leur progéniture d'après un événement de la journée. Alors son prénom Lupita est une variante du nom Guadalupe, tandis que Nyong'o, son nom de famille, a quelque chose à voir avec la soif. Merci à tous d'avoir regardé ma vidéo, c'était Dailymias et on se retrouve pour un prochain numéro.